Peb ua neeg nyob ces peb muaj muaj mob, cov phooj ywg, cov niam tsev, nej tsis muaj mob zoo yam li kuv, kuv mas kuv muaj muaj mob ces tsis pom qab noj tsis pom qab khwv li. Tej zaum kuv khwv xav tias xyov yus nyob pom dhau xyoo no kuj tsis xav khwv, tsis khwv los zoo nkaus yus ho tsis tau tuag thiab. Ces nyuaj kawg li. Kuv mas qhov kuv mob no mas kuv mob, qhov tshwj xeeb tshaj ces yog kuv xub mob kuv lub ncauj plab, kuv lub ncauj plab lub kab pob no. Ntiav tshuaj puas tsav puas yam los tsis hnov zoo li. Ces nrhiav tshuaj ces lub qhov mob mob noj tsis tau mov, yav tag los mas kuv noj tsis tau mov. Thaum twg mob tuaj ces pw ua lej tsib xwb, nto li plaub tsib hnub mas mam zoo. Ces nrhiav tshuaj ces kuj qhov ntawd kuj tsis muaj lawm tab sis mas zoo tsis tau qab thiab. Mas tseem mob es noj tsis tau roj los noj tsis tau qaub rau hauv yus plab li, tej thaum koj noj mov tsis haum ces tsam tsam plab thiab. Ces kuv twb yuav tshuaj, lawv tej niag tshuaj es lawv muag hauv online na, es yam tus tias yam no zoo yuav los noj tag los zoo li qub, tus tias yam tod zoo yuav los noj tag los zoo li qub, yuav khoom online nto, ntshe twb yuav nto 20 30 lab. Ib co mas kim tshaj plaws, 10 hnab, txaus li noj 10 hnub, ib kooj no yog peb xees. Ces los noj tag los twb tsis chwv thiab. Ces ua siab tsis noj lauj, tsis muaj nyiaj ces tsum. Ces kuv mam xav xav ces kuv thiaj xav tias lawv cov niag tshuaj hauv online lawv muag kim kim ntawd twb yog tej niag tshuaj yus cog xwb no ces kuv thiaj li los cog, kuv thiaj li los yuav cov tshuaj no. Cov no mas kuv ib co kuv cog laib os, tab sis ib co ces kuv tsis cog, kuv cog tsis muaj ces kuv yuav. Kuv yuav los kuv mam coj los ua. Ces txij thaum tsab no kuv haus cov tshuaj no los kuv hnov tau tias zoo zog, kuj tsis tau zoo los tab sis mas zoo lawm ho ntau. Noj tau mov nplaum, yav tag los mas kuv yeej noj tsis tau mov nplaum thiab noj tsis tau ncuav nplaum los yog uas noj tsis tau dab tsi li. Tab sis mas txij thaum kuv noj cov tshuaj ntawd ces tam sim no ces mov nplaum los noj tau, tsis hnov kiab yus tsis hnov cas. Ncuav ncuav los noj tau ncuav. Cov tshuaj no zoo kawg thiab os, yog leej twg muaj mob zoo yam li kuv, koj noj tsis tau qaub tsis tau ntsis, los yog tias noj tsis tau mov nplaum los yog yus tsis noj los tshaib tshaib koj noj me me los hnov tsau tsau tab sis mas qhov tiag tsis yog tsau, yog nws tsam. Yog leej twg muaj tus mob li ntawd ces nrog kuv siv cov no. Cov no ces kuv ua los ntawm kuv tus kheej xwb os. Lawv tej lawv ua mas lawv muag kim kim thiab, yus yuav tsis txaus noj na ces yus ua yus xwb. Ces cov no kuv twb ua, saib no kuv twb ua ib co ces twb noj tas lawm ces xyoo no ces rov qab txog lub caij es tej tshuaj no sab thawj ces yus mam li ua. Yus ua tshuaj ces ua thaum cov tshuaj es nws qhuav nplooj tag nws sab thawj tag. Cov kuab nyob hauv lub hauv paus los yus mam ua yus coj los siv thiaj zoo. Kuv ua cov no ces kuv twb mus zom tau los kuv tab tom ntim. Cov no ces kuv yuav ua rau kuv noj kom kav ib xyoos, zoo thiab ntxim kawg. Yog tias koj yog tus niam tsev los yog tus txiv tsev, koj mob ncauj plab mob mob, noj tsis tau qaub tsis tau ntsis lauj, tsis noj los tshaib, noj me los tsau tsau. Thiab peb cov niam tsev cov es peb yug yug me nyuam es peb tsev me nyuam poob los qis, lawv hu tias mob tsev me nyuam txoj khaub ncaws dawb tej ntawd na yog zoo kawg cov ntawm no na. Haus rau kuj ntxim kawg thiab. Yog tus ntxim ces yeej ntxim kawg thiab zoo kawg thiab. Cov no ces kuv haus tau ib xyoos no ces kuv hnov tau tias yus lub cev txawv lawm ho deb no yom. Zoo kawg os, cov no Thaib cov tshuaj zoo tsev me nyuam, zoo mob tsev me nyuam ces lawv yeej muab cov ib tug tshuaj hauv no ua xwb. Cov kuv ntim ntim no muaj yog kuv muab tsib yam coj los ua ke no kuv mam li zom. Yus noj mus yuav pab rau yus lub tsev me nyuam tsis muaj qhov mob thiab nws uas nqa siab thiab nws ho tsis poob qis, nws tsis qhuav, yus cev tsis qhuav thiab yus tsis mob plab mob duav. Yog leej twg xav tau los nug kuv tau thiab. Cov no ces yus ua yus no xwb ces nws tsis muaj xam khis mis tsis muaj dab tsi. Ho cov lawv muab nkag hauv hoo nas tawm los mas yus tsis paub tias cov lawv tso dab tsi ntxiv lauj. Tab sis cov no yus ua yus xwb ces yus tsis tso dab tsi. Ua tham mab xaj, koj noj tham mab xaj no mas nws ntxim dua thiab. Noj tag los nws tsis kab thauv rau yus tus kheej. Li ntawd xwb os, leej twg xav tau ces tham ham kuv tau.